tiag. Lub ntawd ces xyuas kiag xwb. Ib ob peb. Cov muag no tu kiag kuv tuag xwb. Koj ua twg ua dag? Koj ua txog koj yog ua cas tiag mas? Tub. Ib ob peb. Maiv, kuv hu koj koj tsis ntsia kuv thiab. Ib ob peb. Maiv, hnub no zoo sij hawm kuv rov qab tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Leej twg niam xav nrog koj nyob na? Txhob hais koj mas, txawm zoo thiab phem no los wb ua niam txiv ib zaug na, es rov qab mus nrog kuv ua neej sib ntsauj. Yog koj mus yuav lwm tus no ces luag yeej yuav tsis hlub koj li mas. Tub, kuv paub li koj kuv thiaj li tsis. Ib ob peb action. Es txhob hais li koj mas, twb yog hnub ntawd kuv siab kub zog kuv thiaj ua tau li ntawd rau koj xwb os. Es thov koj zam txim rau kuv thiab. Txij hnub no yav tod kuv mam li tsis ua ib zaug ntxiv thiab kuv mam li hlub koj tshaj qhov qub 10 zaug 100 npaug lawm yav tom ntej os. Yog nej cov txiv neej ko ces hlub koj ces hlub ntxias xwb os, kuv paub tshaj li os, chij khiav mus tsev os. Kuv hais tiag os, txij hnub no yav tod kuv mam li ua kiag tus twm rau koj, chaws kiag qhov ntswg, koj cab mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd. Xoov nees action. Tiag os, txij hnub no yav tod kuv mam li ua tus twm rau koj es chaws kiag qhov ntswg, koj cab mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd xwb no mas. Os, koj tus koj na, txhob txawj dag os, koj tsij khiav mus tsev os, koj tsis khiav mus tsev ib pliag koj mag ntag ho. Tiag mas. Maiv. Koj puas khiav mus na? Khiav kiag mus mas. Tsam pliag mus. Ib ob peb. Ib ob peb. Maiv, kuv rov qab tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Tub, koj tseem muaj ntsej muag tuaj no thiab los? Yog tias yog kuv ces kuv twb tsis muaj ntsej muag tuaj no. Txhob hais koj mas, twb yog kuv nco koj es kuv thiaj rov qab tuaj tos koj mas. Ib ob peb. Ho yog. Ib ob peb. Ho yog, nej cov txiv neej ko ces qub neeg qub siab, kav tsij khiav mus tsev os, txhob tuaj nkim koj lub sij hawm os. Tiag mas, txij hnub no yav tod kuv mam ua zoo li ib tug twm rau koj, chaws kiag qhov ntswg, koj cab mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd mas. Os, kuv hais koj tsis paub los? Kav tsij khiav mus tsev mas. Khiav pais, koj tsis pais seb koj puas xav mag os. Tiag. Xoov nees action. Tiag mas, txij hnub no tod kuv mam ua zoo ib tug twm rau koj, chaws kiag qhov ntswg, koj cab mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd mas. Ho yog tub, nyuam qhuav tias koj ua twm rau kuv, ntshe kuv haj tsam mus ua twm rau koj, kav tsij khiav mus tsev os, koj tsis mus ib pliag koj mag kiag ntag ho. Tsis mus li, yog kuv tos tsis tau koj ces kuv yeej tsis mus li. Kav tsij mus, tsis mus koj mag. Kav tsij mus los mas, koj tseem yuav nyob ua tsi na, kav tsij khiav pais. Ib action. Koj yuav mus los tsis mus na? Mus li. Tsis mus kiag mas. Nej cov txiv neej ko mas, thaum nej pw ib leeg txias to mas nej mam niam tias nco peb tshaj nco peb tshaj, ho thaum peb nrog nej nyob mas nej mam niam muab peb ntaus peb ntsaws tas li. Txhob tuaj hais kuv tsis mus li os. Ntxim ntxub tshaj. Ib action. Leej twg hais ntej hais kuv yog. Ib ob peb. Tiag mas, txij hnub no yav tod kuv mam li ua tus twm rau koj, chaws kiag qhov ntswg, koj mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd xwb mas. Yog tub, ntshe kuv haj ua twm koj cab os, nyuam qhuav tias koj ua twm rau kuv cab, kav tsij khiav mus tsev os. Tsis khiav mus koj mag kiag ntag ho. Tsis mus li os, kuv tos tsis tau koj ces kuv yeej tsis mus li os. Os, koj xav pom heev los? Maiv. Koj puas mus na? Tsis khiav kiag mus, koj tsis mus ces koj ntev koj peb ya koj luv koj ob ya no ho. Nej cov txiv neej ko mas thaum nej nyob nej ib leeg nej pw txias to mas nej niam tias nej mas nco peb tshaj, thaum peb nrog nej nyob mas tsuas pom muab peb ntaus peb ntsaws tas li xwb ho. Ib ob peb. Ob peb. Ib ob peb. Koj tuaj tsi koj? Tuaj nrog koj tham mog. Kuv tsis khoom nrog koj tham os. Koj tus nyab xwb ne. Ob peb. Koj tus nyab xwb ne, koj tsis khoom nrog kuv tham thiab los? Ob peb. Peb nyob los peb yeej tsis khoom nrog nej tham li os, kav tsij khiav mus tsev os. Peb twb nyiam nyiam nej ne. Ob ib action. Es kuv hais ua ntej los? Kuv hais tias nej nyiam peb, peb twb tsis nyiam nej ne no los? Ib ob peb action. Nej nyiam peb los peb twb tsis nyiam nej ne. Kav tsij khiav mus tsev os, kuv tsis khoom nrog koj tham os. Txhob siab phem phem los peb tsis tu npam nej os. Ntshe npam koj. Peb ob ib action. Nej txhob siab phem los peb tsis tu npam nej os. Ntshe npam koj ntag los twb tuaj tham luag tej los haj tseem tias ntuj npam thiab. Tsov tom koj tsij khiav mus tsev na. Ntxim ntub dhau. Chim no ntshe tus tub qoo xwb. Ib ob peb. Kav tsij khiav mus tsev os. Ntxim ntub tshaj. Ib ob peb. Ntxim ntxub tshaj. Ua tau me, kav tsij khiav mus tsev no yom. Ib ob peb. Kav tsij khiav mus tsev os. Ntxim ntxub tshaj. Ob peb. Koj tuaj tsi koj na? Tuaj nrog koj tham mog. Kuv tsis khoom os. Koj tsis khoom koj nyob xwb ne, tsis kam nrog kuv tham thiab. Kuv hais tias tsi no. Ob peb. Txawm kuv nyob los kuv tsis khoom nrog koj tham li os, kav tsij khiav mus tsev os. Ib ob peb. Khwb koj saib nws khwb. Hais, ib ob peb koj hais, es kuv twb nyiam koj ne, ib ob peb. Es kuv twb nyiam koj ne. Ces koj nyiam kuv los kuv tsis nyiam koj ne. Kav tsij khiav mus tsev os. Koj txhob siab phem npam no. Ib ob peb. Koj txhob siab phem rau kuv cov sis ntuj npam. Ntshe npam koj no. Ob peb. Ntshe npam koj no uas twb tuaj nrog luag tej tham los haj tseem tias npam luag tej thiab. Ntxim ntxub dhau, kav tsij khiav mus tsev os. Ib ob peb. Es peb twb nyiam nej ne. Nej nyiam peb los peb twb tsis nyiam nej ne. Kuv tsis khoom nrog koj hais lus. Ib ob peb. Yawm, koj tuaj los? Yawm tuaj mas. Koj tuaj nrhiav leej twg na? Yawm, yawm tuaj nrog koj hais lus na, yawm xav nrog koj hais lus na. Yawm, kuv nyuaj siab li os, kuv tsis paub nrog koj hais lus, kav tsij mus tsev os. Yog yawm hais lus me ntsis mas yawm xav xav nrog ib tug me ntxhais hais lus na. Los tom no, tham lub. Ib ob peb. Yawm, koj tuaj los? Koj tuaj nrhiav leej twg na? Yawm tuaj nrog koj hais lus na me ntxhais. Tsis khoom nrog koj hais lus, kuv nyuaj siab li os. Thaum nyuaj nyuaj siab mas nrog yawm hais me ntsis lus thiaj tau koob hmoov ho me ntxhais. Yog yawm, nim no peb cov hluas no es tsis xav tau tej koob hmoov ntawd os. Txhob hais li koj mas, nrog caij loos hais lus mas yus tau koob hmoov tshaj me ntxhais. Ua rau yus siab tsuj tsuv, siab ntaiv ntaiv li os. Os, koj nrog kuv hais lus ces seb koj puas xav tau kuv cov lus phem xwb, nim no cov lus zoo ces tsis muaj tas na. Peb nyuag laus laus los Peb tsis xav tau lus phem na, peb xav tau lus mos mos, lus qab qab zib ib yam li xwb hos. Cov lus mos cov lus qab zib ko ces kuv twb muab hais tas rau kuv niag txiv puag thaum ub os. Me ntxhais, txhob ua siab phem mas, luag yog hais lus ntsis thiab, yawm thiaj muaj siab ua neeg na, yawm laus laus na. Yog yawm tau nrog tej tug mos mos kab hais lus mas, hais tag mas yawm hluas tshaj, zoo nkaus 14 15 xyoos xwb hos me ntxhais. Koj laus, kuv tsis khoom nrog koj hais lus. Me ntxhais, koj tsis xav li cas no ces kuv coj coj saib hmoov thiab muab rab tais kuv saib ib tug yom, koj puas kam na? Xav saib tias saib soj. Saib koj sab tais os me ntxhais os. Ub, me ntxhais, kuv saib koj sab tais tag lawm, koj ib tug ntxhais uas poj hmoov tshaj plaws li me ntxhais na. Koj mas yuav tau zoo muaj nyiaj nplog nuj kawg. Ua li ntawd, tsij mus tsev, kuv nkees nrog koj hais lus dhau, kuv nyuaj siab dhau. Txhob maj maj mus tsev, nrog yawm hais lus tiag txhob maj. Pom niag npawg tub de tso tsis tau niag poj niam no pov tseg li uas sab tes mos kawg sas. Ces yog tso tsis tau tseg li, yog kuv los kuv yeej tso tsis tau tseg ib yam thiab na. Kav liam. Ib ob peb. Koj tuaj los yawm? Yawm tuaj mas. Koj tuaj ua tsi na, koj tuaj nrhiav leej twg os? Yawm, yawm tuaj nrhiav koj me ntxhais, yawm xav tuaj nrog koj hais lus me ntsis no na. Yawm, kuv nyuaj siab lawm, kuv tsis khoom nrog nej hais lus, kav tsij mus tsev os. Nrog peb tag laus hais lus thiab, nrog yawm hais lus thiab thiaj tau koob hmoov mas. Yawm, tej niag koob hmoov ko ces nim no peb cov niag hluas no tsis xav tau os. Nrog yawm hais lus es peb cov laus mas ntshai ntshai ib tug txiv neej ntshai mos mos. Me ntxhais, kuv tab kaum txhob hais lus phem, yawm kuj xav tau cov lus mos mos thiab. Me ntxhais, xav hais lus phem phem rau yawm, peb laus peb xav tau ib co ntxhais hais lus mos mos peb xwb hos. Cov los peb hais lus mos thiaj tau 14 15 xyoos. Cov lus mos ko ces hais rau ib ob, hais rau ib ob peb. Os, yawm, cov lus mos ko ces kuv twb muab hais rau kuv niag txiv tas puag thaum ub os, seb koj puas xav tau cov lus phem xwb, nim no tshuav cov lus phem xwb. Me ntxhais, yawm laus laus, yawm tsis xav tau lus phem phem os, yawm xav tau lus mos mos xwb hos. Yog tsis xav tau lus phem ces kav tsij mus tsev os. Yawm kuj txawj saib hmoov thiab, yog koj tsis xav li cas no ces muab koj sab tes rau yawm saib hmoov me ntsis os. Xav saib tias saib mus soj. Me ntxhais, yog koj tsis xav li cas no ces muab koj sab tes rau yawm saib hmoov los yawm kuj txawj saib hmoov thiab hos. Xav saib tias saib soj. Me ntxhais, koj sab me tes no mas cas yuav dawb mos lauj. Koj sab tes no mas tom ntej no koj yuav tau zoo tau tus txiv nquag nquag yuav muaj nyiaj nplua nuj lauj koj na. Yawm, kuv nyuaj siab dhau, kav tsij mus tsev os. Ib ob peb. Ib ob peb. Ua cas yus nrauj txiv yuav txog tav no tsis muaj tej tug tub hluas zoo nraug tuaj tham yus ne? Muaj tej tus niag lem lem thiab muaj tej tus niag laus laus tuaj tham yus xwb. Nyuaj siab dhau, cas niag ntsej muag tub ntawd tsis paub tuaj tos yus ne? Tej laus niaj hnub hais tias, tuaj ib ob peb. Ua cas txij ntua thaum yus nrauj txiv txog tav no tsis muaj tej tug tub hluas zoo zoo nraug tuaj tham yus li? Muaj tej tus niag lem lem ho muaj tej tus niag laus laus plaub hau dawb tas tuaj tham yus xwb. Tau lus, ib ob peb. Tau li tej laus piv txoj lus tias nrauj tub ces tau txiv ho nrauj txim ces tau yawg. Nyuaj siab dhau, ntsej muag tub cas tsis txawj tuaj tos kuv li os. Ib ob peb. Ab, ntshe muaj tseeb li tej laus hais tiag, nrauj tub ces yuav tau txiv ho nrauj txiv ces yuav tau yawg. Hais tias cas no? Ib ob peb. Ab, tej laus niaj hnub piv txoj lus tias nrauj tub ces yuav tau txiv ho nrauj txiv ces yuav tau yawg. Ob, cov laus no, cov lus no ntshe tiag tiag. Peb ob ib action. Ab, tej laus niaj hnub piv txoj lus tias nrauj tub ces yuav tau txiv, nrauj txiv ces yuav tau yawg. Ob, tej laus cov lus no ntshe nws yeej muaj tiag. Cov tom ntsej muag tub ntev cas tsis txawj tuaj tos yus li, nyuaj siab dhau os. Action tuaj los. Maiv, hnub no sij hawm zoo kuv rov qab tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Leej twg niam vam nrog koj nyob na? Txhob hais li koj mas, txawm zoo li cas no los wb twb ua niam txiv ib zaug, rov qab mus wb sib ntsaub. Nws hais no ntau teb. Ib ob peb. Txhob hais li koj mas, txawm zoo li cas no los wb twb ua niam txiv ib zaug, rov qab mus wb ua neej sib ntsaub. Yog koj mus yuav lwm tus no ces luag yeej tsis hlub koj. Tsis mas, twb kuv paub tias tsam pliag kuv mus yuav lwm tus luag tsis hlub kuv, kuv thiaj tsis mus yuav txiv li mas. Yog li ces ib ob peb. Ces rov qab mus nrog kuv nyob xwb mas. Action. Thaum ub na, kuv yeej tsis kam yuav koj, koj niam nrho caum caum kuv es kuv thiaj lam yuav xwb na. Yog paub tias tsis tij lim thiab tsis lim xeeb li koj ces ntiav kuv twb ntsia tsis ncaj os. Koj niam xav tias ntshe kuv xav yuav koj thiab no. Txij ntua thaum koj yuav kuv txog tav no na, ib diav qab los tsis tau zoo noj, ib daig zoo hnav los tsis tau hnav. Koj xwm tsauj kuv los khwv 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 khwv, kuv dub tas no na, koj tsis xav yuav kuv los kuv tsis xav yuav koj thiab. Cov poj niam uas ib los ob los tsis xav yuav koj mas tsw koj taw zog plaws. Ob, muaj qhov ncauj ib yam na, cas hais thaum twg los tsw ko taw tsw ko taw tas li xwb, heev diam tsav kom yeej me. Koj tsis cav ntau thiab puas yog? Ua, koj tseem ntaus kuv thiab los kuv tsis yuav koj kiag li os. Ib qho ob qho tsis yuav xwb koj yuav mag los? Xob tuaj nrhiav kuv na, koj tus ntsej muag ko na. Tseem mus thiab, tseem mus nrhiav tus qaib kuv noj mas. Tus no tej no es tso no xwb es, lub sab twg tseem nyiag thiab ne, los tus aub twg muab noj ne. Ntshe nrhiav kom pom tso kuv muab tus aub ntawd tua kiag kuv noj xwb. Pom nws ib. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. pom tus qaib os. Ha, tsis pom tus qaib lawm. Es tag kis no kuv twb kom koj khaws ne, cas koj tsis khaws zoo li? Es kuv twb muab khuam qhov no ne. Khuam tej koj ces aub los sis tub sab tsis nyiag las, tag kis kuv twb kom koj khaws zoo tsam ib chim uas tub sab nyiag los sis aub noj no ne, koj tsis khaws li. Es kuv khaws tsis zoo los cas koj tsis los pab kuv khaws thiab na? Kuv tsis muab khuam rau hauv no los mog. Haj tsis kom kuv khaws thiab es tag kis kuv twb hais koj khaws ne. Poj niam dab tsi cas tsis xyaum tsheej li. Tsheej tshaj kuv ces tsis muab kuv xwb.